Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Te un e diti oli nanga gas puru na ini un doti nanga na ini se, a disi mu de na ini wegi nanga ala sani fu di Gado meki, di un e kari milieu. A tiriman fu a Energy Chamber dya na ini Sranan taki disi sa de wan prenspari pisi fu a kruderi di o kruderi na ini a bigi orga di de fu kon, a Suriname Energy Oil and Gas Summit and Exhibition. Financial Caribbean Task Force na wan wroko anu fu CARICOM di e luku fa sani e waka na monisei na ini difrenti kondre. 40 tori den ben gi Sranan fu du osowroko fu doro a marki disi. Te nanga now Sranan abi 14 fu den marki disi di den doro. Hesi nanga gaw psa 20 wet lin mus seti kon fu man doro den 40 sani di mu du sobun fu kisi wan 10 fu a osowroko di Sranan mus du. So esi leki a kan den lin wet disi sa psa go na bigi oso fu kondre fu seti poti. Freida di psa de dan Sranan nanga Cuba ben memre 45 yari tak' den stinga nanga makandra kba. A fesa disi ben hori na ini a Torarica Resort. Fosi na moro furu datra nanga zuster ben kmoto fu Cuba kon dya, ma now yu e si taki moro nanga moro den tu folku disi e moksi nanga makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.